Allah Azza wa Jalla zakat nobir guccílla buli, Hácimi edde Boni Abdul Muttalibólla buli jaiz no de. Kiyólla, iín átor sáte de tolla. Ítara hodún nubuwotor hásil óiye de, nubuwot faiyé de, maincór uggúa dinor uggúa foóñsai de hodún manúic, ítara kiyólla nirocor mazé, hósorar mazé táito. Etolla ze niki zakator mustahék no, tuangor manúic, ma yajuz. Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? Hoóde zakat, zakator hotá hoiyé de. Hoóde jaiz no tolla. Allah hoóde zettún gaar mazé bol asé, gaar mazé bol asé, ham gorí fare. Zi mirratin qawi. Ítalla jaiz no, ar halla, ar zattú niki asé, tiañ foicá, hálot farot. Ítara din zonolla buli jaiz no. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, من سأل الناس تكثرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر. رواه مسلم. Ze niki maincóttu magat táke, hodún maincé bosótti mage mage táke de, ítara hodún kifaya ói giyói, alhamdulillah, farot ói giyói, ar miskin no rohón, zoma ói giyói asé, lekin adot boni giyói de, magat táke de. Illa masalan, sóbil dito óile, ze bata zaiyóre ki goríbo? Lain dóribo. Tuan goríyo, foicá walayo, miskiniyo lain dóribo. Zakat ne sodka? Na, sodka óile maf óiye, sodka óile tuan gorí miskin bekkún loi. Lekin to tuan gorí dóri tákan bála. Zakat óile tuan gorí loi no. Gaar fúre bol asé, hamai fare. Hoóde ze niki endilla mage, maincóttu mage, adot ói giyói goi, hoóde ite oinor dola mager de, jahannamor oinor dola. Hoóde bec magók, hom magók, yián ítar zimma, ite jahannamor oin hádde. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? Ze niki maincóttu magite magite adot ói giyói, ítar hotá hoódde, hoóde hácoror din aibó de ite, ítar mukór mazé gussá nái. Kiyólla duniyar mazé córom giyói de tolla. Maincóttu magon nan yián córom zagói, e zillot. Allah bade honikkattú magi no fare, asolor mazé. Zillot Allalla buli, Allah bade honikkalla zillot ón jaiz no. Etolla magon nan yián asolor mazé jaiz nái, asolor mazé magon nan jaiz nái Allah bade. Allattú bade honikkattú magi no fare. Illa duniyar mazé óile hattú magi fare de, amirottú, razattú, hukumotottú. Kiyólla? Ítarare Allaye maincór zimma diyé de, mosuliyot diyé de tolla. Ítarare Allaye illa diyé de tolla. Eke ende maincóttu magon nan, hatta ek goloc fanir dua, yián zillot. Etolla sahaba hodún Nobi sallallahu alaihi wasallame bayat diyé de ki, maincóttu no magiba marra. Etolla sahaba ítara bole, ítara gúrar mazé boile, uggúa bet fori zaile de gúrattu, nize nize lamiyare, tuliyare loito. To ar zone ki tuli de no hoito. Kiyólla? Zilla de tolla. To ze maincóttu no magi fare, maincóttu no loi fare, ítar izzot táke de. Ítar dam táke de, miskin óile goi. Ítar bekkún izzot goríbo. Íta maincór sokór mazé dhoóñr. Kiyólla íta Allah bade honikka muhtaj no de tolla. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoó? من يستغن يغنه الله ومن يستعفف يعفه الله. Ze niki asé fán gorí táke, Allah ítare de. Asé fán gorí raké, diyaré raké. Ar ze niki no magiyaré maincóttu no loiyaré adot ói zagói, Allah ítare no magiyaré solai fare. Ze zikká sole, niyot goré, ikká Allaye sola. Tolla húciyar báiyain, maincóttu loon nan, logolla kucíc goron nan, yián húciyar. Etolla maincé hánar doot dile, maincór hánar doot kobul gorón wajib no, illa ekkán wajib de, honnán? Mela. Biyar mela. Biyar mela zoonnan, hána hoonnan wajib de. Noóile guná óibo. Kiyólla? Allar nobi eilla hoiyé de tolla. Kiyólla íte mela gorér, buaner kúci gorér, tará sáñt diya foribó kúcir mazé, kúci gorá foribó de tolla. Ei hísabe tui zoódde tolla, tuáñra hána hábar de, hána yián hoór, yián tui yián mustahek. Lekin tuáñra endilla dour dile hánar arzu gorí aré maincé fuañijja hísabe, egana hísabe kiyá zoonnan foroz no. Lec, ecor sobob, sobob ki foroz kiyá no? Mumkin tuáñre kuça dibo de tolla. Mumkin tuáñre yián loi kuça maribo de tolla. Tulen de maribo de tolla. Mumkin tuáñr dam zaibo de ítara de tolla. Illa maincé hánar dour diye de óile, kessú diye de óile no loiba. Kiyólla kuça don nizor suwab fín homai felon, nac gorí felon. Suwab no faibo, borbad giyé ham. Kuça hoóde Allah ezzon bade honikka di no fare. Al minna lillah. Kiyólla Allah ezzon malik de tolla. Yá bade honikka malik no. Duniyar maze zedún sis asé bekkún Allah diye de maincóre de. Toi tui inor malik no, tui honikka diyos. Allah loi diyos de óile suwab faiyos, ar tui kuça kiyólla dor? Suwab faiyos de óile kuça kiyólla dor? Tui zodi zakat diyos de óile, zakat diyos de óile zakat ítar hók, miskinor hók yián. Ítare de félai de, tottú cúkuriya gorá foribo ítare. Jazakallah khair miskin, tui añáre aiccós de yián tor hók loi de, añáre yad gorá diyos, añár hañsé aiccós, añáttu za fore de. Cúkuran, kuça kengóri diyum? Naki no? Tolla insane nizor amol nama borbad de de, diyan sis loi de. Ekkán óilde kuça, maincóre de de, ar ekkán óilde namolla de deháibolla. Honó ekkán moksod olla diye de óile, lilla no de óile, suwab no óibo. Te zane bout maincé zakat de de, sodka de de, zodi illa sis in asé de óile, golot sis in borbad giyói, no faibo. Suwab no faibo, bolke yaumul kiyama yián ammar saza asé. Ar ze niki duniyalla honikka diye de óile, moksod olla deháibolla ekka dikka Allah hoibo de ki, ítattu loi za. Tui Allah no goros ami. Tui em fai giyós. Endilla ói zaibo. Toi iben óile ya hotá honnán hoidde ya, zakat lonnán maincóttu mustahek no óile beci huciyar. Añára e decor mazé dekídde sóibil dito aile bekkún miskin dehá za. Iyór mazé sóibil mazé aile bekkún miskin dehá za. Naki no? Forok gorí no fare. La. Ze der, íte di félar. Tui miskin motó aijjó tuáñre di félaiye. Ki zimma tuáñr gaát aái zaibo. Tui miskin kuwalai kiyólla? Ar ze niki der, ítar ekkán zimma ítar gaát asé honnán, dibar cómot bóle íte mustahek zakat dibar cómot, sodka no, sodka zakat diba diba. Sodka uggwá duniyar gura dóni mal asé, ítarattu sodka diba diba. Sodka hoó diba ki? Nofol, nofol zakat diba diba. Bolke ítara aró beci diya foribo. Kiyólla íte zakat takat no mane de óile, ítara zaiyóre diye goi. Te hoile more gela in doron hoile, tui miskin de tolla tore dito asé. Tottú dun zakat asé, tui maincóre no dot de, tottú muhtaj de tui raki dot de. Te tolla añára tore diti, aró lo. Ítara sebok dibálla. Uggwá bóle maincé tuáñgoré sodka diye bóle. Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, tuáñgoré sodka diye bóle, raitta. Binno ere maincé bóle hoó hoi goré. Hoó de dekkó né, ite hoó de tuáñgoré sodka diye de, ite hoó de Allahumma alhamdulillah hoó de, añí tuáñgoré sodka diye. Kiyólla? Hoó de tuáñgoré sodka diye de, tuáñgorottu doros óibolla. Ite zakat no de, sodka no de maincóre akol óibolla. Taré sebok diye de. Ite sebok dibolla óile faribo manúic. Lekin zakat no dibo ítara. Toi noile ze niki zakat dibo, zakat dibar cómot ítarattú bóle takid gorí saá fore, tahkik gorí ar íte zakator mustahek naki no. Guman laiggé de óile bóle, guman laiggé de, gumanor mazé tui zodi zakat diyo de óile, íte zakator mustahek no de óile zakat ibá adai no. Eile honó uggwá maincór áte tui zakat foóñsai diya bái, manúic ibá zakat di foóñsai no de há félai, zakat ibá adai no, amottu diya bái. Zakat ibá kiyólla ibá hók, wajib de, tar ze nuwas wajib. Tui nuwas no goille, nuwas ibá gaot táki no zaibo goi, yá zakat ibá adai no óile gaot táki zaibo goi. Te noile gafire bol asé, duwa tuwa boli, mashallah, ham no gorí boi táke, ítara zakat di faribo né? Di no faribo. Duwa manúic aiyóre hoódde, "Ya Rasulullah, añára hoódde zakator ham añára rakó na." Ítara zakator ham goille ítarare nobiye zakat dito. Hoódde añára hoódde istemal no gorí. Tuáñrattú hoódde gamma bol asé. Bolwala maincóre hoódde, bolwala maincóre hoódde añára no di. Gamma bol asé, ham gorí fare, ítara. Toi, en óile añí buijjílam, alhamdulillah. Zakat noloi faitte úñciyar. Zakator mazé zammaitto nosannán bála. Iín miskin ókkolor hók de tolla, ítara háli loi fán ói zaibói. Ar tuñí zodi zakator mustahek no óile, tuáñra honóki miskin bóta diyé de óile zakat, yián zakat de hoi faijjé de óile tuñí tará hoibá, añí miskin no, tuá besile bála, noóile añí tor bodola ar uggwá miskinoré añí foóñsai di farim, tuñí ejazot dile. Yáto tuáñra diyaré giyói, zakat tuñí mustahek no, tuñí loiyaré miskinoré deba lagó, ítar bodola. Tuñí añára sóab faiba.